Kardom, neli Hithi Rui pen abirta thanbang Sami Durmi Beypi. Non nanglitum thekpon longji lake weekly special bulletin mate Hithi Rui pen kenangsot abirta do-an. Lasi langpon lonang Hithi Rui pen abirta. Non nangkeleji Paipai 30 arni Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along session doji. Chairman pen kepha session adap 10 apor pensi chengji. Non kevangji Paipai 30 arni Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along 228 angdeng Karbi Anglong Autonomous Council Session ingniji. Chairman akimi pen kepha cheng a-session along kachingthur amo aputhak kachingvai kachingsai ponji alam do. Ladak chethan pon meme alam opposition MAC kave ajok session along lam kahili abang klangklelo. Paipai niphai 22 arni Diphu Don Bosco College karjap arni lapen Fresher Social talon pon. Diphu Manja tovar along kedo Diphu Don Bosco College keseng arni mate karjap arni along pachetongdun pen Paipai 22 arni Fresher Social ta padopon. College athare asami atum kelun kekan angbongsi college along hini ajaimek ta katalon paplengpon. We there and we trusted, and now the very same people who said it was a foolish act, now they are the very ones most appreciative of the efforts we have put in here and of the wonderful developments here. Apart from the buildings, the human resource, the people, the teachers and the students. ATM pin code a-number bang aphan kethandun chai ajok Paipai niphai 22 arni Diphu rongsopi inut Hemaripi kabirti 16,000 atangka nahok binlo. Shabnam Engtipi pu inut abangpi Diphu SBI along keso ke-un-e aphan pura asap-o atangka birtilo. Bonta chebai chokai atum ethevet alam kaningje pachebai pen 16,000 atangka mekliplap avedetlo. Birta kelong ateng ke Diphu rongsopi Shabnam Engtipi pu inut Hemaripi keso ke-un-e aphan pura Diphu SBI along choche sele atangka asapso birtilo. Mo aphi aphan pu mathasi alangli 16,000 sose atangka bank along birtilo. Bonta alangli kabirti atangka cholongledetlo. Chebai chokai abangphu alam karju ajok alangli 16,000 atangka mekliplap avedetlo. Chebai chokai atum ATM pen tangka enlonglelo puthot akimi klemthu nangpo. Nangli account number lapen pin code nangpilote nangli puthot kai ason tangka draw thulongpo. Laso alam ahok ketin amat Engtipi atangka nahok binlo. Ladak kachethan kenangsot alam, Reserve Bank of India pen ke badu amonit aphan ta bank account lapen pin code haihui komantu neta hanghe lapen rita riri pusi ahut pen ahut rat aphan pachini. Paipai niphai 23 arni anerlo porphai 11 apor pen Lorlangso amekar Gokul Sunar pen amethang alongle Ma Durga Mandir kekimji adim Lorlangso arat atum arnivang kachardom chardi pen hirjume kachohangji adim kekimji mondir aphan longle pekponsi amethang jongjong ajakong pen Lumbajong EM Roton Teron nunjok kesom padopontanglo. EM Roton Teron sorkar ajakong ene pin pen jongjong kerap kepi pajirsi bangso amondir tangte tik an kacherapdun pen kepatang paprapji aphan pining aningkan Durga Puja ahut thirklong amondir along puja kepadodun longji aphan saideng ponlo pusi birta longdun. 2003 aningkan ilitum dak abangke temporarily adim along hedi ilitum puja laso aningkan pen abangke ilitum talon bomlo. Pusi non lason dambom pen aphrang pen ta ilitum kadokave ta isi aning arlo dolo je dak permanent puja jongsi building ba puja ason do asonte. Mesen. Pusi non neli dak local MDC hisap ba EM hisap abadi non longle kipi abang ta dolo apot neli menang jongjong nelitum hem family pen pen hedi je laso mondir ajitu non kekimji akam akhoros jitu mane construction aphan jitu khoros abangke nelitum menang jongjong pensi nelitum ke khorospo. Pen laso mondir patangji aphansi nelitum ke. Diphu Cultural Affairs Saikam pen Rongmirdan Sildharampur Semson Sing Ingti LP School along akimi ahong chatai mate open stage pen Green Room Paipai 23 arni ingpu pontanglo. Diphu Cultural Affairs Saikam pen Dokmoka havar Rongmirdan Semson Sing Ingti LP School athengno along kekim open stage pen Green Room ahem kimi Karbi Anglong Autonomous Council Jutang Jubat Saikam a-EM Rupsing Teron si Paipai 23 arni ingpu ponsi rat aphan panong pontanglo. Laso amei along Karbi Anglong Autonomous Council a-Joint Secretary Thaneshwar Ingti, lam arjan ahemai Dhoniram Tisso, Jutang Saikam a-Deputy Director Hemari Tokbi pen chenglok penang an manpeng kethe keding abangphu bangphi atum chetong. Jutang Saikam pen kipi ahong chatai kelang pameji aphan alohi atum kachetong arat aphan bidi sore pare tekang. Laso aphrang Jutang Saikam a-Deputy Director Hemari Tokbi pensi mei kepha alamthe kachetong arat aphan pachini pon. Srimanta Shankardeva pirthe kache arni along pachetongdun pen Assam ingnam raikom a-Minister Promila Rani Brahma Paipai 23 arni Hojai District along nangsun pen Parokhowa havar Urdhwa Ganga along thengpi aklim epon. Assam ingnam raikom a-Minister Promila Rani Brahma South Nagaon Forest Division along Paipai 23 arni nangsun pen thengpi aklim epon. Alanglilong Hojai District a-Deputy Commissioner, SP lapen Dokmoka Forest Range asaiphu Rajen Rongpi atum ta cherap chetodun pusi Parokhowa pen KAT News along birta nangpale. Karbi Anglong kachingthur aputhak kachethan lapen kachepareji aphan Paipai 23 arni New Delhi along DoNER pen isi amei phapon. DoNER pen kepha lapen Vigyan Bhavan along kepado ardi kedo amei along Karbi Anglong kachingthur aputhak chingvai chingsaipon. Karbi Anglong Autonomous Council a-Principal Secretary Joyshree Dolagappu Tissopi pen mei pangchengche aphrang DoNER a-Secretary N Verma aphan Karbi apoho pisi manpeng pipon. Mei along Secretary CM Taro pen chenglok PWD, Irrigation heihui saiphu akong atum chetongdun. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ, সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ। আৰু সোৱাদযুক্ত। Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District Karbi Anglong, Assam. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Paipai 24 adap porphai 4 apor malom Diphu rongsopi atolom menmen tomon arve thepi kevang ajok hem rit, biri bithung lapen hem karche ahormu kanahok abirta KAT News along nangle. Diphu rongsopi atolom Paipai niphai 24 arni adap porphai 4 apor malom bongthu kangthu thakthak arve tomon kethe kevang ajok rongsopi angkang penang an hem rit biri bithung nahoklo. Rihing ame akrap aphan thengpi kebap ajok rongsopi angkang rihing ame birta ketok apor anta avelang. Rongsopi angkang kaparlo Mentila, Rongmarjong, ajahak hem thengpi arong kebap ajok monit apran damjui jonglo, bonta kopai keme ajoine laso akesung pen pran mui abang jokchitlo. Akele arve kethe ajok Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam, Diphu Town Committee, Panberi haihui adim lang inglum ponthu. West Karbi Anglong District ahavar mate number 20 Baithalangso LAC angkang arlo number 1 Duar Amla MAC constituency ahavar Doloigaon Khorai Ingti arong Kakoti Gaon along ongdung a-osomar atum apran kememe ajok honghap hongru saide. Lang-ik hurtha. Lapusonsi inut pen inut lapen ongdung a-osomar pen chenglok arleng kethe atum anta hongru honghap etlo. Matneke anu kangthong, matneke akeng katekok, matneke alam kave, lapen ke matneke amek kave lapusonsi penang an hadak arat atum do. ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে কেইটামান মাত নাই, কেইটামান মানুহতো হেৰি ভৰি লেংৰা, কেইটামান মানুহতো হাত লেংৰা, তেনেকা হৈ যায়। আমাৰ ইয়াত পাহাৰত এলেকা। আগত যিমান বুঢ়া বুঢ়ী বছৰত আগৰ দিনত থকা বুঢ়া বুঢ়ী ল'ৰা ছোৱালীৰ পৰা তেনেকা নাই। তাৰ মানুহজন আগত তেনেকা চিটা দিয়া মানুহ আছে, সেই সময়ততো ইমান নহয়, এতিয়ালৈকে আছে আমাৰ চীনত। এতিয়ালৈকে সেই মুখত দিয়া পোৱালি, পলিঅ' সেই দিয়াৰ কাৰণে তেনেকা মানুহ কেইটামান মাত নাই, কেইটামানতো ভৰি লেংৰা, কেইটামানতো কাণ নুশুনে, তেনেকা হৈ যায়। আমাক এটা তেনেকাকে কৈছে, মানে পলিঅ' দিয়াৰ কাৰণে তেনেকা হৈছে বোলে, আমি ৰাইজৰ কেইটাতো তেনেকা মানুহ, বহুত মানুহ কৈ আছে। Pinpur me hadak arat a-osomar api apo atum doctor along chepon pen se chepaklang ponlo. Bonsitame kememedet ajok rong ase mate pujari atum aphan aning chethesi pujari along se chelang rintilo. বৰ্তমান খোজ কাঢ়িব নোৱাৰা, ভৰি, হেৰি, হাত, কাণ কণা, কথা ক'ব নোৱাৰা, এইকেইটা মানে চিকিৎসা কৰি আছো। Bonsitame lapuson akeso ko-ansi pamethek unjima lake aporsi chinidunpo. Pinpur me hadak arat lapen api apo atum KAT News apherangke Jason Enghi aphan nangkachethandun ke lapuson akeso aphrang ke ave, hako ahut seta biji pilo bonsitame lapuson akeso ave. Seta non polio alang pidet pensi lapuson akeso kedo ke-ongthu. Non ke ilitum 21st century ta kelithupo. Bonsitame non puan ta doctor atum aphan cheki kesi rong apujari mate blind belief ahinsi chehung bomlang ma? Mate sorkar dokok aphi ta kethe keding atum rong arat atum aphan se kelang ahin asai kepangkhreve ajoksi rat atum lapuson cheki nangkoklo ma puta ongdung thek reset lapen cheroktok arat atum ningje rinti. Mate non a BJP sorkar mate poriborton pu along kopine kachelar doponjima lata langdun memepo. Lapen medical department ahin lapen EM in charge ahin penta laso a-news paklangdet aphi kopine asai kedengponjima lata chonghongdun nangkokpo. Ne keso bemar ke ningkan jonmo pen kethang ave seta non abang ke ningkan hini aphi pensi bemar dothukok pen masi alangliphan dun dita cholangbomlo. Cholang chulu olo alangliphan. Pini doctor paklanglo bate lason heri Karbi atum along kalanglo. Seta memedet nanta ari akeng ta pachukiet. Anke aro alam thekthe, aro apei tu van kehang clear je. Lapen si non ta pen choi choi di sepe inai ari arsam nai. Dolang ma? Dolang. Ke doctor ai. Pini nang keso ongdung la. Konat arong lo? Nangrapponji aphan ke nanglitum avarsai nangpi. Arong amen pulo? Nelitum arong amen ke dak Doloi ro. Doloi gang. Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along Paipai 25 arni ardi doklong Executive Committee thihek pen EC amei padopon. Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along Paipai niphai 25 arni kepado Executive Committee mate EC amei along West Karbi Anglong along Water Resource Division lapen Sub Division saikam akimi kebi, arpu lapen men kelar, Venture School thanbang lapen chokomar aphan Provincialization Baithalangso Town Committee keseng, Karbi Anglong Autonomous Council Superintending Engineer saikam kimi kangpu lapen contractor registration anam mate a-fee kepakam haihui kachingvai ardi pidam. EC amei along EM lapen Secretary atum ta chetongdun rinti. Paipai niphai 25 arni Longsang Mukrang adovan along Dhonkuru akumlin Karbi Bhokchitom Trust Bamonkuru Phuningding ahin pen adap porphai 9 apor pen ingpupon. Bamonpo atum chetongdunsi Dhonkuru akumlin kangpu mesen pen pachunpon. Lapen anerlo porphai 1 apor pen rat ameipi ta ingnipon. Karbi Bhaktitom Trust ameiphu Sonjep Engleng pen kacharipon amei along Karbi Bhaktitom Trust akonchonbang Diben Timung pensi mei kepha alamthe jaipon. Alui sarpo aman pen kachetongdun Biren Hanse, bidisar Deuri Rongpi lapen Barim Ingti pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. Labangso amei along non kevangji apor along kosonsi Karbi akhei atum arnam atum pen chingkiponsi aphrang an dam nangpo pusi mei along lamthe jaipon. Kardom abang ta do nangji, lun ta do nangji, lasi lasonsi angdeng angdeng vangbomlo. Sri Ganesh mate Dhonkuru aphan karcho arni pirthe adang ta. Laso pachetonsi tumi abangke ingthilo, chamlo, panglulo, pangtheklo, pave bikoklo, pini abang asenghum ta kangpulo, lapenke pini hala akumlin ta kangpulo. New Delhi along Paipai 24 arni KLNLF lapen Monsam atekela mate interlocutor Dinesh Sharma angbong chingki chethanpon. KLNLF akemang Monsam atekela abangphu karju ano chedenpondet aphi DIB barim Dinesh Sharma lapen Alpha Protok lapen NDFB Ranjan Daimari atum penta Monsam atovar angkung chingvaipon. Assam along kachoboche khei throk aphan ST aman kepiji alam ta Paipai 25 kepado amei along kachingvai aklong paledam pusi Assam Police CPRO pen birta pachetakpon. Pini hithi rupena birta abangke lapu-ansi kangton iklo. Puthot chetong thulonang kevangji Bhomkuru arni. Bangso channel, bangso apor, dome thakme, kurvangthu.